Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Gaq-eu iqnyir deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur. Heugar jeqdmr-anr lekeuv ngae, arhuba ngar Jarlif jawrler-eu laer dovlar-euq garma-anr noeqdov lar nya arlawr. Jeqdmr-anr heu hawr-eu tavceqler meuq yawkaq-anr lar ngae, uqcif tiq mir yaf-euq ma arlawr, meuq pyaq teukaq teukar, garma-anr caev doe-eu baqdanae khoerngae jawr-aq, paqkawr-aer damq-anr teugar larkeuv ngae, khawf garma-anr caev doe mirnae yawjur-anr caev jur-eu baqdanae lo tiq mawr-iq maqle dav nya-aer, maqlu shuir deuq oedov-awr nae daeqdav daeqdav-aer cawba naeq-eu mae arlawr. Khoernar lar dzeur-awr nae jeqdmr meuq-anr lar-anr nae, heugar laev-euq gardzer jav-eu, lan heu lan-euq gardzer jav-eu, Caerdawq hawqdaef laer aer gar teugar smq mir yaf-euq ma arlawr. Khoerngae jawr-aq, Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq ngaeqnan tsaqlar-awr, Kalizaq armur tiq mur-anr tiq mir yaf-aer ma. Khoerngae nan Kalizaq deuq guiqlanq shar-eu arnan sarder pyeuf-eu baqdanae, ngaq-anr bae sarkir kamq laer aer-eu mae arlawr. Kalizaq armur jawr deuq saqlaq ghaq-anr keuvni sarkir kamq naeqlaf laer aer-eu mae arlawr. Khoerngae ngar Miqyaer gar mr-eu lifma Daqmarsiq-aq kavbya jav-euq ma arlawr. Daqmarsiq-aq karpi nae Jarlif jawrler-eu dovlar-euq ma arlawr. Aerkhawf ngar nya mae lor bym mae lor aernar maqnya, maqanr dawq ghae maqnya-eu. Jeqdmr-anr Kalizaq armur teumur-anr maqanr dawq-anr nae sarkir kamq naeqlaf-aer ngae, cawqtur-awr ngaq nae sarkir kamq-euq ghaq, garjawq garjawq-anr uir mae arlawr. Ngar maqanr dawq ngaeq gar arlawr. Ngaq lof-aer laf-aer maqjawr jeq nya laer noeq ma ngar tiqpov tiqnav. Miqyaer gar mr zaq ma laer aer-eu tsawrhaq, ngaq lof-aer laf-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawr maqsiq laer khawf noeq mya arlawr. Maqanr dawq maqnya ni-euq saq nar ngaq lof-aer laf-eu ghae mae de. Khoerngae povjawr-aq, safdawr khawf maqghae nya mya arlawr. Maqnya-eu baqdanae lawr. Khoergawr nae nar, jeqdmr nae dovler-awr tanqjir-anr lekeuv gharduq 13 nan ga-euq ma arlawr. Tavceqler meuq-eu nae tanqjir lekeuv gharduq dawqtawv-euq 13 nan ga-awr, Mirtiqlaq meuq-anr Jarlif jawr-aer gar 14 nan tiqnan uqcif sanr-anr irkeuv-euq ma arlawr. Iqnan ngar sarkir kamq mawf-eu garkawv-aq, Miqyaer gar mr-eu saqlaq ma laer saqlaq-euq marpov teq, Daqmarsiq-aq kar saqlaq-euq lifma jav taq-awr nae gar mrluf khawf, maqanr dawq khawf maqnya nar saqmya laer aermawf ma arlawr. Ngaq lof-aer laf-eu jawr nar khawf saq taef-a arlawr. Ngaq lof-aer laf-eu deuq jir. Teumirnae jawr tae ghaq loq nga laer heulof ghaq bifmawf nya. Ngar jir maqanr dawq maqnya, maqanr dawq-anr nae sarkir maqkaq nya, maqanr dawq-anr nae guiqlanq dawq maeq nya, maqanr dawq-anr nae guiqlanq maqshar nya mirnae, laejae-aer nae maqanr mirkhanq-anr le-awr, maqanr meuq-anr le-awr, Mirtiqlaq-anr maqaer, Yaqgor-anr maqaer, Jarlif jawrler-euq ma arlawr. Khoergawr nae nar, maqnya khawf, maqbym khawf, aqcuiv ngaeq nya lar-euq ma arlawr. Teumirnae gaq-eu iqnyir deuq-eu jir, Miqyaer gar mr yadeuq-anr maqaer, heulof tiqdawq ghaq bifmawf nya. Maqnya nar, maqbym nar, jawr kar-eu nyalar taef-a arlawr. Kalizaq armur tiq mur-anr yafler-awr, ngaq nae-euq maqanr dawq-anr nae sarkir kaq khoer-aq, aqcawq uir mae arlawr. Khoerlof durni, aqduimaf saqlaq geuf taq-awr nae, saqlaq pyeuf taq-awr maqnya maqbym ngaejawr-aq, aqcawq uirlar-eu mae arlawr. Aerkhawf ni jeq maqngeur, Miqyaer aqdui-anr bae tsertaq mae nyir deuq-or. Aqdui-anr bae aqma uqma lafkhoer maqanr ler minav-aer Miqyaer siqnya luf mae. Aqdui-anr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer Miqyaer tserdov taq-euq mae. Aqmeq. Teumirnae nuima maqcawv ghaq maqbaq ni, aqduimaf yawqha ghaenya artiv-anr nae tiqghaq lof-aer laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.